le suafa manumalo Yesu Kirifi le tatou alii ma le tatou faola suafa maualuga le suafa silisili ese ia le suafa e silisili suafa uma lava ia e faatalofa ma ufalofa atu ai i lenei taeao i le paia ma le mamalu o tatou atunuu o Samoa ia mai maunga tetele se paia ma maiti tupu ma tamalii ia e mai se fo'i o fale upolo tofinga ia usa'o ao ma sa'o tamaitai ia fale tua fo'i ia mai se i o le malosi o nu'u ma kalesia me se fo'i o ainga ia fa'atalofa atu i polokalame ma ofalofa atu i polokalame ia te oe i lenei taeao o le faugagana o le malo ISARAELU ia vi'ia le ali'i ua tatou toe mafuta fo'i i luma o nu'u ai le utua o nu'u tatou feiloa'i fo'i i le alofa fa'asoa mai o le atua i le soifua ma le ola ia onai tamā fo'i manai tinā matutua e fa'atalofa lo'ia atu le polokalame iā te oe i lenei taeao fa'atalofa atu fo'i i mea alofa e 5 le atua ia le aufaigaluega po o tofiga a le atua i le tonu o lana ekalesia ua le fausia ia ma le fesoasoani i le ekalesia ma le fa'alauteleina fo'i o le fe'au o le mālō o le atua ia i suga i apostolo o perefeta o fai evangalia ia o fai fe'au ma fai a'oga ma tusipaia le galo fo'i a misionare ia ai mai se fo'i o i latou e o feagai ma li'iga o le atua i aufai-pese suga i te akono ma a'oa'o ia mai se fo'i o le ʻaufolafola ia e le gata fo'i lea ia o foga o malumalu po o foga ekalesia o failautusi ia ma teu oloa pe o teu tupe fo'i ekalesia mai se fo'i o komiti fa'afoe i totono ekalesia teitasi le gata fo'i lea ia o le laveloa o le Tilaulelei a Keriso Iesu ia ai mai se fo'i o matagaluega fa'atalofa atu i suga i taʻitaʻi o matagaluega ma ekalesia e fia ia suga fo'i sui taʻitaʻi ia o failautusi ma teu tupe ai mai se fo'i o sui o komiti ia so o se ekalesia ia vi'ia le ali'i o a lava fa'alupega o a fo'i fa'alagiga ia o a fo'i ia valauina le atua i le soifua ma le ola ia fa'atalofa atu fo'i lenei taeao a fai fo'i o oe o se tausiaiga ia o se vaia fo'i aiga ia o sa'o o aiga ia i tamali'i ia me se fo'i o fa'aleopoluga o aiga ia o nu'u malalafaga e polapuipui i le ekalesia pa'ia le atua fa'atalofa lo'ia atu ia te oe lenei taeao malo le fai o faiva ia o le masina lonotolu fo'i lenei ua mata na tatou va'avai atu pe ua fa'aifo i lalo o le masina lonotolu ana le o taunafai mai le masina lonofā e fa'a'e mai e fa'a'e mai lona le masina lonofā ua gaki silafia lenei tausaga ae fa'aea'e mai ma le fe'au o le sa tau e toe fa'amanatu mai ia te oe ma'u mai tatou uma pe ua ne silafia lua afe ma le tupu tausaga talu ai ua mae'a ua uma ua fai ua taunu'u pe o le tala Iesu ua faia lenei mo tatou ia e vi'ia ne atua i lenei taeao mālō lava pe ona ufai atu mālō lava le ona sasa'i mālō le fa'apalepale mālō le finafinau mālō le tauivi fai fo'i oe o se tamā i totono o se aiga o oe o se tinā i totono o se aiga o oe fo'i o se atali'i ma se afafine i totono o se aiga fa'atalofa atu le polokalame iā te oe lenei taeao ia mālō fo'i le ono sa'i iā te oe i o faiva mautiute mai se fo'i pei ona fa'atalofa atu le tinā i lea taeao ma lea taeao le polokalame ua le lava mai ua lē maua mai sona avanoa tatalo i le atua ia toe fa'amanusia o ia lenava i aso auā le vala'au a le atua ia ae fa'afetaitele lava pe ona ufai atu fa'amālō fo'i iā te oe lea te mai mua mai pe a'afai o laugaluega o le tausiga lea ona iou matua tua'ā matutua tua'ā sinasina ia lē toe iai le fa'alupega fa'igana o toe iutaia ae fa'amālō fa'afetai e toe iutaia aloha lē apalai mai ai le toe iutaia manatua e leai se iutaia i Samoa ma niusilaga isi ae nai fa'aigofa mai toe o le iutaia toe po le toe iutaia pe sa'o
ia fa pe toi o le toi sa mo le ia ana fa me toi o tangata ia o le matutu o le tatu atu nu fa malo fa talo fa tu ia to oi fa malo lava I lau ngā ruenga whai I le taimi ma le taimi le aso ma le aso ia maise foi ia o le tausinga na I o mātua ia tua asina sina ia whamanuia te le atu le atua ia ta oe ia maso se whaiva lava maso se tiute ia whatalofa toi le pokalame ia ta oe le netai au ia vi ia le li ia whamanuina pia le suafo le li Haleluia ia ai o le tatu pokalame lo o le whaungangana o le MALO ISARAELU le whaungangana o le MALO ISARAELU whaatalofa tua ia te oe ia a whaifo I o e whaingaruenga le MALO whamalo a whaifo I o e whaingaruenga I ngaruenga le company ia whamalo ia te oe a whaifo I o ngaruenga a le kalesia ia pole lotu ia whamalo atu ia te oe a whaifo I o ngaruenga o le MALO le atua ia whaatalofa atu ia te oe mau folo fatu por kalame ia te oe le nei tai au ia MALO lava don sai ia MALO fina MALO le tau vivi so se mea lava e mo mai por kalame whaatalofa mau folo fatu ia te oe le nei tai au a whaifo I ia nisi o pa anga masani al por kalame I le aso ngā fua ma le aso ngā fua whaatalofa lo ia atu por kalame ia te oe le nei tai au ia whaifo I nisi o le kalesia nei le Prince of Peace AOG I mangele po le ali o le file mu whaatalofa atu ia te oe pia whai o le te mai moa ia mai whaafonga me po kalame nei tai au ia I le ngalo le whaatalofa atu fo'i I le sunga ia freti ma wharitua me so no foalo ma niso pa I o le kalesia whaatalofa atu ia te oe nei tai au a whaifo I o iei nisi o maua mai Samoa po kalame whaatalofa atu ia te oe Australia Hawaii o Amerika ia o le tue fio nei ke rope ma nei lalonangi a mai se fo New Zealand nei whaatalofa alo ia atu por kalame ia te oe ia whaatalofa atu fo ia lo ia por kalame nisi o le aumalanga ni sunga le whawhengainga Pastor Timo Williams ia mai se fo o le aumalanga I Israelu ia le ua matou loa le wao matou nei le ua toi 20 minuti le suma le tasi ki tai au ai masalo ngā le atar suma le lua I le midnight I Israelu whaatalofa atu ai I le aumalanga ia manuia tele o tau wala uma ia malofangia ina tua maua le malolonga I o tau tino ma faufau ai ia siri foi whamuianga whaaleanganga le tua kari tono le nei lua vai aso po o siri atu fo I le lua vai aso au tau nopia iai ia mai moa ma ia ai le ngata foi le ai le ngata I taimi malanga I tangata I le nuu pa I o le tua ma mata ma mai moa ma moli mauina ia pine wha mau o le upu a le atua ia e maise foi o le sasa o le oa ma ta maua inga o le wha manu ianga le ai te tono le ele tangata ia mata anga o mea umo whale ainga o whale o lo mea umalawa e sasa ia I le manuia I te tono le nuu o le atua ka mena o le tana le tusipa ia le tusesarano ka mai e manuia le tangata e wha manuia I le nuu o le atua e le se e le pepelo le upo o le atua Samoa ma le whaafonga mai e manuia le tangata a te talo la tangata e te talo mo Israelu e te talo ia wha manuia pe o te talo foi ia whaftai nawa ia te ilantou o lo whaia pea le porkalame lea ia mo te talo mo Israelu I foi sunga ia misa pe ma wharitua ia Maria ma no foalo e mese o le au te talo mo Israelu ia e whaftai atu I le au te talo ia mo Israelu e mese o nisi o au na uma le tua o e kalesia foi tasi foi leo mana o ngā tūtasi o le mātua e kalesia whapena atu e sau tala e amata tu e porkalame nei tai au ia o le mana o ngā tūtasi o le mātua e kalesia o na lo ia le misionare Samoa ia le fine ia Erelin ngasoronga o lo I tono le mongo olive po lungo le mongo olive tono le fartalo o lo talo ai ia manatua mai Samoa malawa
ia me se foi o macho e kalesia maniso e kalesia o auna le tua o e oro anga lei ia maro lofa malango lango ina tacho misionare o lo i Israelu o lo talo mai ia mo tacho umalava ia fatai le tua o mana onga foi lea ia o na talo ia talo i fa manuia le tua no nu ia na tangata nu o tangata umau o tangata siasi ia ma tangata talo macam-macam foa i mo le o le tua ia o le se lu i le titi mo oe e le se fa tonu atu po se o ia tu o se tu la au atu por kala men nei cha ia a fai le titi talo mo le o le tua e vatu fo i le tua ia o le manuia a vatu lai le tua ia o e ma mai le tua ia o le manuia e le ngata i manuia fo le wa le tele la por ma fo o tanga sa mo tro o le tele la ma fo tanga Samoa a tau rona manuia ia o mo se ka vale fo mo se fale fo mo i ofu fo ke le kupe ia le o le ngar pau ngara winga ro pu manuia i tono tuspa ia e o le tele la mo tara no atu tele o temi a toso mai le upu nga manuia e o mai lava i le file mu o le loto ma le ma fo ia ai mai se fo i o le meta o le ma fo tonu ma fau tonu e fai ai e tatou fai unga te tau fai ai tatou filinga tonu ina ia mwhai ona tatou usitai le upu ale atua ia tatou whaalongo ma usitai le upu ale atua ma le tangata pito sili lava lea lona manuia o le tangata pito sili le manuia o le tangata e whaalongo ma fai nanga whemetara tuspa ia amu ia le fai tau amu ia le whaalongo ma amu ia fo i le fai le upu ale atua a wa ua lata mai ona po amu ia na nga o le whaamanuia nga langa o la unga Yesu le nga la unga i lungo le maunga o langa la unga whaamanuia amu ia e roto mauralo amu ia e roto ma amu ia e anga malu amu ia e tatupuina le file mu amu ia e fia ai le amia tonu amu ia blessed are those. No inga fai mai e manuia le tangata whaalongo, manuia tangata mua manuia tangata whai tau, manuia tangata whaalongo, manuia fori tangata e alu lo e whai. Le ana winga le upu ato e whamanato ato ai ato e peongo whatu, e leo se whaatono po se aoa i atu. O le whautuwanga le upu le atua ma le porkalame le nei tai au. A fai dawa ta talo mo le nuo le atua pe te talo i le ngata fo nuo le atua e mo sesi so se tangata lava a fai la te talo mo le tangata e i wang fai mai le atua o taimi wala bala o talo a e wha ma fola lolo lima it's time to finish prayer and open your hands like taimi te talo a fai mai le atua mai ele tuon ma fo tonu mai la ele tuon ma fo tonu sa moa e ma fu mai ona lenga lue no na manga lenga lue no na nga pa ia lenga pa ia o lenga pa ia e fe so ani mai ata to our helper our counselor our leader a leader ta to ele tua pe ata ta to ele tua e ta to ele na manga e tai tou e lo na nganga pa ia a tai la o e sa moa ma o e le nganga pa ia o le tua e whai loa mai e le nganga mea tau tatou whaia e rā nenga whai atu ai le whape kasi se kausanga mako kalo i matou ia i le tua se mako e kale si e le tua i whamanguia i Isaraelu se ilonga ala o ke alu i Isaraelu o ia i ngā taimi i malanga le aonga whakua kausa sa aku se manuia Israelu ai na tatalo i ngai se mato misiona e fai Israelu ai te i was suddenly ko ngeki tina ma le afafine le ya Evelyn ia o nga maua lo le yo le mato ala tupe fu le support le ngata misionari Samoa ia me se fu nga luenga
ngaruenga tala I te tono re no Israel man ngaruenga soswani e le fapena o failo atu le mea o ngata watu le karisia mako ya le ai o le tana no atu I le tangata e fa amanuia ya Israel e fa amanuia mai fo I le tua I le tangata nga ia mane a inga na ia por no por karisia por fa potonga le na ia ai o le tatu por kalame o le faumanganga o le malo Israel o le taiao ia lea te ina tatu se talo ia tatu bo le ia o onga le upo le tua e so o le tatu por kalame le taiao o le faumanganga o le malo Israel le tua le tupu o tupu maleli o li le tua o le matanga le tua o le ngataanga o le alefa ma le omeka o le mua ma le muli o le tua oe na e whaia mea uma o le fofoanga o mea uma na e whaia le tua mai ai le amatanga se iau o mai lava I le nei tai au ma le nei aso o lo whapena o na iai pea mea o le sio manga o le fofoanga na e whaia ai mai se fo I le tua o le pare ali o ngā ruenga o le tangata soifua o lo whapena o na mātou iai pea I le nei ranorangi mātou whaftai atu oi I le nei tai au le tua no se awa no mātou maua mai se foi o le soina o le polkalame o le whaunga ngana o le malo Israel o le whailoa mai lea o le malo Israel le tua o le ano no winga o a ni le sona taua o le a le tua no na o mai I le mātou soifua ma le ola mai se o mātou iai lungo le whunga ele ma le nei lalo langi le tu mau a o mātou au na fo I le tua ma tau tua whai alo whina ngalo e lau wala wina ia le tua talo I o luma ia fisoso ani mai lau mana o wanganga pa ia fisoso ani mai na mataina o porkalame lau wha unga uma na wha wina lau upu lea le tua na tu sia le wha unga o lo iai pea lava le wha unga e le suia le li ia le wha unga o lau whianga tu sia ai mana o mia I mātou le wha unga ma le mana e mātou te tala no ai lau upu ta mā te talo I o luma wha manuia I rātou o e o iai lunga o le polkalame le nei tai au ta mā matina ta mamateine o whanau fo I le tua o au na mawharitua ia maso se tangata lava le tua o le ai le polkalame I le nei tai au me se foi lantou o le awhapena na mai moa ma mata I se taimi o I luma le li ia fisosoani ia fistasi e fou mai nunga o le nei polkalame ia lo fangia e lau fio ngang po ia whaamara mana maina no na loto a wā lava le tua ia le mana mana maanga o tangata I lau upu manuia mai lau fio da mataina se o lona whai wina ia vi ia o Yesu le lei amene ma amene aleluia o le tusi lea le lua le tupu tau ko sumar valu le te fia tala noa I le nei tai au e so I le polkalame o le whaungangana o le malo Israelu whaungangana na malo Israelu ia o le la lava te sila mai sa mosi o tunu pele na yo tamama na yo tinga me se foi o na yo uso na yo to fa fine ia na fa na foi pe fai ia e lava le fai te tenga foi o le porkalame ia ai tonu ia e matua atu ina I lo to fa ma le utanga ia me se foi o le e matua atu ina I le sira fia foi mane lo le pa ia mana manu le tatu atu nuu ia ai pe an fai atu ia ai sira mai I le ngor porkalame ia le sira mai o ingo sa mo umalama le fai ngor porkalame o le whaungangana o le malo Israelu e tai ona o le finangalo o le tua o whailoa mai e me se foi o le whaalinga na avela na auna ia le sunga le whaatonu o le tatu ala leo nei o Global Kingdom TV sunga ia pasta Maika Pureta marfalitua ia Sara ia leo ua whapena ona whaingoa ina i porkalame ia o le whaungangana o le malo Israelu ia ai pe o na o nga ne o le tuspa ia le tapu fai lava e so so ni atu ia o e mau
o le winga o le porkalame o le Vailoa mai lea po le whangangana ina mai lea o se whiau tā ua o le MALO o ISARAELU. A tātou tilo iai pei a le amatanga mai lava le nā tausanga ma le nei foi tausanga o le aso na so tanga o le MALO ISARAELU ma le MALO le atua. A tātou maua na so tanga o le MALO ISARAELU ma le MALO le atua. O na tātou loa na ia o tātou Samoa o lo te tonu o le li o le MALO le atua. O le MALO la o le atua. Tau whainga ato o le MALO le atua. The kingdom of God. Ai ese mai iai la tātou ia ISARAELU because o i lo ka kongi ISARAELU moni. Nga tara tuspa i o tātou o ISARAELU whaaleanganga. Tātou whapipi i atu. Nga mafuang whapipi i atu tātou pe aisi le fia. O le plan na ba le atua. Whaiso ngā ngu i le ele. Se i whai mailanga redemptive plan. Se i au mai ai le fuafuanga o le tongiona le atua sa moa. A le fuafuanga le tongiona le atua. Ele nga o ISARAELU. Ele mo ISARAELU itself. E mo tātou le lanolangi atoa. Mea nga kusia i ioange, ia lana tusi i mta upo e tolo li ioane, whai pasi fuma le ono. Nga whapea mai ai le tusi-tusinga ioane. A wā ua whapea lava o na alofa mai le atua i le lanolangi. O le lanolangi na iai, e tau whai atoa ai, ma le tātou atonu o Samoa, ele nga o ISARAELU. Ele i whapea mai tusi-tusinga ioane. A wā ua whapea lava o na alofa mai le atua i a ISARAELU. Nei ai ufai mai a wā ua whapea lava o na alofa mai o le atua i le lanolangi. O le lanolangi lea, o le MALO lea o le atua e tau whai atoa ai tātou. Nea nei ei le porkalame o le whaungangana o le MALO ISARAELU. Se i whaangangana mai. Le mea ne ua whamatala atua longa tau whainga atoa. Talo i nganga pa i o le atua i sosoani atu i ata oe. Ina ia e malamalama. Ma ia vave foi o na e sila fia mai malamalama. Le winga o le porkalame na whape nao na whaingoa ina. Tato porkalame o le whaungangana o le MALO ISARAELU. O le whaungangana ai e se whaungangana i ISARAELU. Pea ngo whai atu foi e le whai mai le tala whainga toi i utaia o le kalesia po le nuu po no. Na ngo winga o e ia te le tā u o le tana lea. A le la tātou woi lea wa onga tuspa ia. E sili atu ngā mo tātou. Lua tupu furmane walu whai upo e mua. O le tolo tau sanga o Hosea le tali o ele. Le tupu ISARAELU. Na whai ai ma tupu Ezekia le tali o Asa le tupu o Utah. O le tolo o tausanga o seana tali o ele le tupu o ISARAELU na whai ai ma tupu Ezekia na tali o Asa le tupu o Utah. Nea lawa e nangorea o onga le porkalame o le whaungangana o le MALO ISARAELU. Na esa wai lunga le ingoa ISARAELU le piko ilunga o le whai upu. Ai sau ilano le ingoa Utah. Mga kua vai ngā nengo tara noa tua ia so ngā fua e lua watua na iatu. Pa mai la o le tolo o tausanga o Hosea na tali o ele le tupu o ISARAELU. Ele o ISARAELU a toa le tara noa o ISARAELU piko ilunga. E tua inga sifuru le ngā vai piko ilunga. Mana tua ina wa uma saulo uma mata vita uma masolomona nga uma le me ta o le United Kingdom tono ISARAELU. O le United Kingdom nga kupu ia tupu ia ISARAELU a toa lava. Is fululua i tu ainga 12 tribes of Israel. Le ka whai e le pito i lunga ma pito i lano. E nga umana taingo o Solomona ia reo poamo ma iero poamo le ngā whamamrama tfoi i le sitato porkalame o mafua anganga le Vailoa ina o le nuu. Nena e whai mai le whai mua. Wa toro tau sanga o le ngofua inga le tangata o sea lon tamaingo ia ele. O ia nga tupu i le sifuru le pito i lunga, le whai ngoa ia ISARAELU, o le nato taulanga whaatau po le nato city o Samaria, i ona po ia. O le ale si mena tupu ai, whai mai na whai ai,
ma tupu e sikia le tali o asa le tupu o yuta leo le tu ainga e lua le piko ilano o latu tauranga whaatau o Yerusalema. Their city is Jerusalem until now. Ta mena nei whai upo e lua tupu o Sumaravaru o le luas furu ma le lima o na tausanga na whai ei o ia ma tupu o tausanga e luas furu ma le iwa na tupu ai o ia Yerusalema o le ngofo i olona tina o le afafine o ngofo i olona tina o Avi le afafine o Sakaria le tau wha matala ma tupu leo Ezekia mai o lusu 5 tausanga Ezekia whai o ia ma tupu whai atu Ezekia ma tupu wa koru kausanga whai o kupu o sea piko i runga na kari o ele ta mai na ia o le luas furma le 5 on tausanga whai o ia ma tupu a tausanga e luas furma le iwa na whai ai o ia ma tupu i Yerusalema o le ngofo non tinafa me o Avi le afafine o Sakaria ne tau wha matala mai le tupu leo Ezekia pe ngofo yaku ta mena o whai po e tolu wa ia whaia le ami o tonu i luma o Iova wha a peio mea uma na whaia e ta vita lona tama. Wow. Nenga kau wha makala mai le whai mua ma whai po e lua tangata ingo e Ezekia o lona tupuanga o kaiminga kupu ai. Ai sau whai po e tolu whai mai wa ia whaia le ami o tonu i luma o Iova wha a pei o mea uma na whaia e ta vita lona tama. Nasi awa o nga i mo tātou o le whaunga ngana o le malo ISARAELU e le ngalo i le atua le tangata manana au nanga na whai sa moa mar whafonga mai mar sina mai moa mai e le ngalo i le atua au ngata maa wo uma e mawhainga ngalo i tangata ngalo i le taitai ngalo i whaife au ngalo i tangata umorangina no rangi ai le ngalo i le atua fai mai la i ore tana ale whai upo e tolu wa ia whaia le ami o tonu i luma o Yehova le ami o tonu i luma o Yehova ai se ame wa whaia i Ezekia le ami o tonu i luma o Yehova anga kei roa le kala anga o nong kamare kupu a asa ai fai mai nona i ore tana e wha umai whai upo e tolu wha pei o mea uma na whaia e tā vita lona tama ancestors au ngā tama ko e anu ane atua i kua koe sa ili mai leo ngā tama nanga i le kupu leo asa e le ngalo i le atua tā vita na ia whaia le tupu le Ezekia na ia whaia le ami o tonu i luma o Yehova luma o Yehova ia ore a onga po kalame a tu da awa tu po kalame a e yai mai so i fu e te mi ngei ma e man wi e te mi ngei ai me so man wi o tangata e yai le ma fau tonu mai le ngang pa i o le tua ma bo e yai te tonu le li o wa e fa longo atu wa e ta pena mai saungi ai o ki aka au ki o ki kai au a wa e ta pena mka saungi wa to alo loto i le mea ngai ke yai ai me se lavo le me ta o lo so i fu fa le nganga a e yai le mea nga au wangi ngalo ya te o sa boa nga kama ele ngalo ya lo wa nga kama pe mo fa mtana tu pe ile aso ma le aso o lo mitanga le o lo fa nene enga le o lo fia le o lo oli le nga o wi lo lo tupuanga nga o lo me nga o tupu mai ai me nga mata mai ai a fai foi la wa e manuia matato manuia kako fa fetai le tua nge kako nga kama tina ele ingalo ile tua na au no tavita ta me no fai poe fa waia ave seina mea mawalulunga uma waia tu ipalaina foi tupua wana vavai lalo tupua saira waia tu ini ina foi le ngata apa me mea na faia e mose a wae o lava iona po ia
na whaamu i ai mea manongi e le whanaunga Isaraelu ua na ta ua ai fo'i o le fasi apa me mea rau. Ai le ami o tonu nenga whai eskia o le fesili o le ale ami o tonu. What is righteousness? Simple as this. We do the right thing. Hallelujah. Kako whai e mesa o le ale mesa o mene whai mai e kuspa i e whai. Mene whai mai e le atua e whai. Whai le mesa o. Me sa awar me fai mai le tu e fai me fai mai le upo le tu e fai o le sia me ton o le awa le fai de me fai mai tu spa ia awa fai. That is righteousness. There are do's and there are don'ts of the Bible. So the things we need to do and the things we do not need to do. The don'ts. Irengi donuts, the don'ts. Do not. Do not do this. That is the righteousness of God. Ai fai de menea, fai mai le tua e fai. Nangor mene nga fai e isi kupu nga mua ku ya iskia, nga follow ma koi marangu ure nga fa marama tuai. Ya oi. Ore o e fai mea maurunga, o e fai e fata fai tauranga, ma o e fai e kupua. Ma fai ai mea uma ingosia e fai e fa ne e afoi e fai e fa tau che e ai le tua e fa ono ai le tua. So se mea lava tatou te fai, including myself, so se mea lava tatou te fai sa moa marisira mai moa mai, so se mea lava tatou te fai i le fa mawalunga o tatou mafau ai au noa ma se iai o le tua o mea ia kau ke fai e fa ono ai le tua fa tau che e ai le tua. Ai na sau ro tupu re skia fe me foi poe fa o le luar tupu tau se mar valu fe me foi poe fa o le ami o tonu ngenga faia eskia wa ia ave se ina me maurulunga uma nada wingo le mea fa pe ko ora kwa sua ila ro me maurulunga uma le ava ese uma me ngai lungo me maurulunga va ese uma fa ka fai kauranga danga fata fai kauranga ia e dei fai e tapua ia Jehova le tua to atasi le tua moni e to tasi le tua Isaraelu anga fai e ifo i kupua ma tapua i kupua ma kua ese lua wa ia tu i palaina fo i tupua la kua pingi uma ese faka fai kauranga mai makupua ku i palaina aku mai kemingei ora o masingi mene da faida wala ko ia yang ngi ia ko ma kau de ne ai a fai oso ia ko i de wa mea ko i ngu kiriri uma tolu wana vai lalo tupua o asaira tupua asaira ia nga fai e tupu nga mua aku makangaka nga fa tau te e le tua wa vai lalo kupua asaira fa wo ia tu ini ina fo ile ap ne ngata apa me mea na fai ai mose mai tala tu spa ia tu la fono nga ave ya mose lunga mongo sinai mongo le sinai e tonu na ingoa pe ngo fai aku mongo sinai o le mongo ho repa po le monga le o le tua mai aua nei fai mo o ese tua ese yo luma se tupua wata se fa tu se mea lalo ngei marunga ma so se mea lava aua ngei e ifo se mea o fa kusa se fa tusa aua ki kari kongu se fa tusa nanga wansa ke ifo e fa tusa nanga winga wa e kari kongu ye me kapua ai fa mai wa ia tu ini ni ia foi le ngata apa me mea na fai e mose awa e o mai lava i de kaimi lea fai mai o la lava e tari tonu matapua i aile nu o lea tua i le ngata apa me mea lea ngata apa me mea ai tari tonu ai ta ngata o le nu o lea tua fai mai o le mea fai e mose i le mau whangangana na mano Israelu o por kalame tu la watu por kalame i le neita e au
ai se me foi ngane nga carry on mai lava I taimi ia watu na I ma fa wow mai ai o ma taimi ngai awangi fire me nga ro me nga fire ko inga malo makua dai bo umar kai me mose o umar taimi vao kai me o tupulanga Yosua ma taimi o tupulanga ngai bo mai ya chacho taimi ngai bo umma me o kai me o kuanga ya me o vao ngaka I vao me ia o le lua whenua tonu, mo uma foi lua whenua lua. Me lua whenua tonu wha ngā solo mai, ka ko wō I ruma. Whaungana maro Israelu. Mai na ia o whai upo 5, lua tupu e sfomarvaru whai upo 5. Wa ia whaatua tua ia Jehova le atua Israelu, wa le ai fo I se la te tutusa mai ia I tupu uma o Iuta, piko I lalo. O na muli ya te ia atoa foi, ma na mua ya te ia. Wa ia whaatua tua ia Jehova le tua o Israelu. O le ngone Israelu pe whapene mai sirisira mai, a pe le isa utusi po lau telefoni po wheme ngai rau tusi pa ia, a reke follow mai a sirisira iai, a mga foi tusi lalo ngiau notes, o tato por kalame, o fai mai na ia o le fai upo 5. Ua ia whaatua tua fo'i ia Jehova le atua o Israelu eskia rea. O le ame o tonu ngā whai eskia I lumo Jehova. O ngai mafua mai o na le ame o tonu na whai lona ta vita. Ngoi mai lor fai upo e wha. Alu loa le tupu ave umai lalo mea o kupua mea maululunga. Ku I pala uma mea uma lava, nuti li mea uma lava. Fai mai dona ia fai upo 5. Ua ia whaatua tua ia Jehova le atua o Israelu. Israelu ngai kongi ngā e lua ia o ngā whaariliwinga ia o Israelu le a ngā mafua mai. Ia Israelu le atua apera amis ako ma Yakopo. The same God. Ku mai na ni ngo le Yakopo nga sui ele tua ya Israelu pe ngo fa Yakopo le ngo Yakopo rongo wingo fa pi mai ale ngo Israelu ia yai male tua ia yai le tua I me umalava o le tua na le na fa tua ia I le tupu eskia o le tua le o Israelu le Yakopo le nga sui ya Israelu le ya Israelu le to se fulu mane rua e tau whai a to ai lunga malalo lea ki whamakana ko ia te oi. Na whaatua tua i ere tupo eskia. Ia Jehova lea tua Israel. If we have faith in God, that means we believe and trust in the Lord. Meaning that we are inviting God in our life every day. We rely on God. We depend on God no matter what. If He turns up, that's okay. If He doesn't, it's still all right. That's faith. Positive thinking. I have faith that He will always turn up, no matter what. If we are in the valley, He's the God of the valley. When we are up there on the mountain, He's the God of the mountain. He's the God of everything. That is faith. May kamagaya sa ipape, sau mato tua pe le sau. Mau ke le ifo ai ngane me le ola. Na fa fenga ifo I se me le ola. Fa fenga karipongu I se me le ola. O le tangata renga kupu mai fa tua o le kakare ne I le kala le kongo kuspaia. Nanga nong kamasa ka kupu ia sola. Kara kupua nakua beramo solo ilano. Naku ko ingar kayao solo ilano ang kupua. Fesiri solo ilano. Tamay no na iyo re chala. O su ergo ingar kayao. Ngas. Tamay no na iyo Abraham. Ame kene fesiri ako ilaw ka makele ngari ngaka. Ngari ku ngari. Tamay marko ingar. La fesiri ay ise leo. La fesiri ay ise ora. La fesiri inga ke rose mea. La fesiri ia kaukala mai.
nga fisini mai ko puar me ngar kuwa fa me do le ma pro anana me arenga e kan ko ngi Haleluya. Fa tua ya Yehova le tuo Israel. Le tuo Israel. Le tuo Israel. Yehova le tuo Israel. Fa me do tara tu spa ia wale ai foi se la te tutusa mai e tupu uma yuta. We na muri ate ia ato foi mai na mua ia te ia. Ma fua mai se a onga o tangata na fatua tua ile tu na faia le ami tonu le tu na ngai yoie tuki umai lano mea inosia mea fa tau te mea fawalunga o mea tau mawhai te ile tua ma fa ono ile tua sa bo ma fa fonga mai mana o mia se le ile tupu le e mana o mia se tangata ile le se mana mi sta ngata ya mi tonu e mana mi sta ngata toa no na loto toa le loto e fa tama ia uma me le olanga le I'm talking to you including myself kangaka em fai onga manu malo ina me uma le olanga le a me da ye le se si tu na sidi atu ya te ia na mua atu pe na muri mai ya te ia ele o ISARAELU a ko ke o se fa ke o fa pe mai a fa fe na ka vika fa fe Solomona nei o United Kingdom nga ale mena titano no to o Utah ile kaiminga fa ia the division the nation was divided into two parts or two kingdoms the northern kingdom and the southern kingdom le lua tu ainga le two tribes there fa mai ile ia la sis tu punga mo mo mai siria ko ya eskia Utah mai do fai poiono dua tupu sumarvar fai poiono wa ia pipi I lava ya Yehova wa letu ua lava lona muri atu ya te ia ua tausi lava na polo inga na polo wa I mai ya Yehova ya Mose wa ia pipi I lava ya Yehova ua letu ua lava na lona muri atu ya te ia ua tausi lava na polo inga na polo wa I mai ya Yehova ya Mose ma ngai asone hallelujah Jesus hallelujah ma nei ya ia o tangata e fa tua ile atu tari tonu ile atu fa me fai po no wa ia pipi I lava ya Yehova wa ia pipi I lava ya Yehova amen hallelujah poiono thank you Jesus for he clung to the Lord he did not turn away from faithfully following him but he kept his commandments which the Lord had commanded Moses I lava ya Yehova amu ia se tangata sa moa marsila mai moa machacho por kalame amu ia se tama amu ia se tina amu ia se talavou se tama ma se teine amu ia se tai amu ia se faife au se faritua amu ia se tangata e pipi I lava lona loto ya Yehova le winga o mene o pipi ne fa mai waia pipi I lava ya Yehova waia tu mau lava ile ali wa tu mau lava ile ali ele o fa wa winga o pipi inga ke sira fia o pipi o lima o pipi o le tino atoa a le mene tara no mei o le pipi o le loto ile atua o le tu mau o le loto ile atua e le suia na mafau ile atua po wa me fa sanga tau mai po wa me tam fai fa mdeanga mai po wa me tam fai fa ita ma fa no ma fa vai mai tato ele ava share pipi o le loto ile atua ele to ilalo le loto ilumo le atua e tu pea mo le atua na ai o makola unga ne so ngafi mana unga ile smako fifi au so process fifi au lang na ia tu se le soto le vala wino mose soto e tolu
mai o le vala wino mose le vala wino le tangata me mua au te manatu fa tau va o ia te oe mai ngai lua fa mai ia e loto atu i le vala au pe fa tau le vala au le tua pe te loto atu i le vala au le tua mai ngai tolu le matu la unga nafi fa mai ia lua fili va tasi ma le tua awa a fili va tasi tangata ma le tua o le tangata manuia le na po wala me o mai e pi ia loto i le tua pi ia loto i le tua wa te tonu e pape nga o mata to te lo foi si le fia nga ia wa una le tua o e le fa pe le lu ina pe le fa pe le ingi taua a wa una le tua tofu malava ta ma le taua al mene ma nga ye tupu le po le ama e pipi i ano na loto i le tua pipi i le tua no na mafau e pipi i no na manatu i le tua e pipi i me uma e faia e tupu le i le tua e tu mau na loto i le tua Samoa ma fa fonga mai o ame uma e lu i ai lo so i fua ma lo wola au na i le tua au ngia ve se le tua ma ngai o le sau noanga i tu lo ma tu tama sau noanga sunga kuki masani na faia me se foi onisi o au na fa mai o le tangata e ita loa pe fa noa po le arme tupu ia te ia o le me mua e vese le lisia tangata maybe just the Samoans kaka o me mua e vese le lisia Samoa lo loku e le koe loku e le mawhainga ikar tangata nga whapera i kere koe whainga ruenga kere koe aru ki whainga ruenga aisa bafo e aru whainga ruenga ne kongi e ropiri a me mua e vese le lisia tangata pe a ita pe ita fai au pe ita le au pe ita te akono pe ita riskangaka o le aurotu o le tilite so loku mo le fia o le ko sau se loku me mua le ai pe mo fai tu ele me fai nga tango e ke ika rofa pe ke le ko ya ki fai nga ruenga e ke ika ro ya lo sumu lo ka vale e le mo mua tilite ka ka lo le ko sau lo au i le tangata le fai mai na pipi i atu lo na loto i le atua ai sea langa nga whaatua tua i le atua ma muli atu i le atua le iai o le atua i le tangata lea o eskia fai mai ua le tu ua lava lo na muli atu i ate ia a ua tausi lava na polo inga na polo wa i mai iai e ova ia mose ai vai pipi le loto muri atu pea ia te ia ma ua le tu ua le tausinga o polo inga le atua o le tangata e whaatua i le atua tangata tari tonu ngai le atua tangata e muri le atua tangata e pipi ino na loto i le atua o le tangata ngai ko angai kausi polo inga le atua na polo ai mai ai le atua ia mose o a polo inga na polo ai mai le atua i tu la fono tausi tu la fono le atua na polo ai mai le atua ele lei no kako le usika i ngai kako kai pe a fai o se mea mai ar tai let me say it in other words ele lei lo le usika i lo tama malutina tana voma ta cho pe a fai o se fu ma tu pe a fai o se mea lava mai lo tama malutina ai le anga le ure usika i lo ka mamaru kinga o le mea wa fai mai ai le atua i lo ka mamaru tina ku mai kongo lotu ai le anga lo le usika i le fai au lo ta mamaru tina fa le anga pe a fai o se mea wa mai le atua i lo ka mamaru kinga fa le anga ai le lo le usika i lo ta mamaru tina fa le anga pe a fai o se mea sa wa i lo ka mamaru kinga fa le anga le am fai ngo fai aku na o fai au a fai o se mea laku ia au ai le uska i na u whangau whalenga. It's okay. We can do it tomorrow again. We can do it better next time. But a fai o se mea o fai mai ai le atua. Ia tatou fai tete ai le mea nea. A fai o se mea o fai loa mai e le atua i le tamama tina o le whale po le tamama tina whalenga. Ia kako usika i ai. Nā fai mai anga. E le tu ua le tupu tau singa o polo inga nga polo a i mai ei le tua ia mose. Polo a i mai le tua ia mose. Te le tangata e whai
ia tulafono lea. Tulafono a mai i le maungo Sinai. There are so many people they say these are the law of Moses. But let me tell you something, Samoa. These are not the laws of Moses. These are the laws of God. O le tulafono a le li. Mengang fai mai chavicha. Ia mafau fo i le tulafono i le ao a toa ma le po. Le ane me o tulafono, le upua le atua. And meditates day and night the word of the Lord. Meditates the word of God. The law is the word of the Lord. Ele ia vai ser tulafono ma le upu lea. Lea ia tulafono i le upu lea. Tulafono ngā mai ele tua ia mose rungan maungo Sinai. Lea ngō whai atu ai le sikaimi ai alu Isaraelu, mungisi foi wo Isaraelu. E ongo se rau kourusi furu kurafongo e kausi Isaraelu e kaukasi. Can we kausi da kurafongo? E kakualu na sapaki. Kai mai le kurafongo kausi Isaraelu sapaki. O le mamao o kongi ana maa. A mawaro kongi pe a leino ka wau. Marosio ka o pe wau. Pe se lau nika lau kongi. Pawanga le whainga e alu sapaki. Ai ate mingi. Aka ko pese mingi sapaki a e kuro whare manrewa e ke roko i kai o Henderson. Ya, wai. Kurafongo Isaraelu. Tudo wana ngau leki kau wha mamrama kure hongo sarau kuru sifuru. Kurafongo Isaraelu a aru ni monthly period o le kinga po le tamaitai ngofo whare sanga yaru kapuainga. It's unclean. Ongo sarau kuru sifuru tula fono. Ka kore le kau siar se furu. Hey, tula o polo inga na avele tua ya mose. Ele ia vai ser kurafongo le tua mare tuspaia. Kusila e lima na luma piko luma tuspaia. Ke nese soto le vitito mo numero to te nome tusinga kurafongo. Ale kau kila ngana ngai fo mok fia wonga. Pa powerful le pole tua. O mai ka ngisi ka ngaka. Hivi ka ngaka fa fikai ka ngaka. O mai mar fi le fani. Mana tua lo walawi. Mana tua lo walawi e wala. Tape wa vai ser o vai ser kusia le tulafono matus pai. E pofitu. Sa ia te ia Jehova na manu ia i fo o ia i mea uma wa ia alu ia i. Mo fo ua fo ia le tupu asuria. Ma ua le au na ia te ia. Wow. And the Lord was with Hezekiah. He was successful wherever he went. And he rebelled against the king of Assyria and refused to serve him. Kaya Jehova, manguia mea umayalu yan. Riki ofa mereka supaya manguia ng alu, manguia ng asaw. Manguia ng lumamauka, manguia ng kuamauka, manguia ng apovi, manguia ng asingi, manguia ng fangua, manguia ng farisaiko, manguia ng ako, manguia ng alu, manguia ng asaw. Manguia tangata di pi le tua, buli le tua, kausi kurafongo le tua, mporo inga le tua, tua le tua, muli le tua, it's all about God. Di kioa sawa, le liu mai o le ngoa Yakopo, le ngoa Israelu, ia yai le tua, o ma le tua, mai ma le tua, mo ma le tua, feala ma le tua, ai o le yai le tua. Manguia mea lava. Ai o fo ora le kupu asuria. Moria uma foi aqui. Vai valu. Boia facia Filistia e o lava I kasa mauna nu. O le pae o tangata leo a toa mare ai no fo olo. O ngaka e muri le tua ma pi le tua ma kausi kula fongo le tua le ngaka ngamanguia. A o tangata e manu maro. Tangata i le mana, tangata i le pule, tangata i le malosi malava o le tua. The God Almighty. E bangu malo. Ka fasi filiskia o I kasa. Ba ngai ngo fam apeo. Obo ipo wa. O fam ma ko I le pikongu le kaua o mai temingi ka fangangi ro ke ki kasa. Ai la kwa ko po iskia manga kau.
Fasi uma le leo o le pae o le leo tangata ma meo ai mo fo olo pingi uma aisa God was with him. God was with the king Hezekiah. Ai ai le atua mtatou o ai se fa sanga tau mai. Ei boiva. O le fao tau sanga o le tupo Eskia, o le fitu fo i leo tau sanga o sea le atali o ele le tupo Israelu piko dunga Samaria. Wa alua ne ai sa manesa le tupo Asuria i Samaria, wa ia vangaya. O ia vangaya. Pei posfulu. Ua mavae fo i tau sanga i tolu, o na e ai lea o le tau sanga i ono Eskia, o le tausanga iwa fo i lea o sea le tupo Israelu wa e ai Samaria. Verse 9, he defeated the Philistines as far as Gaza, the most distant city, and its borders, from the isolated look-down tower to the fortified city. O le foi poi vanunga. Now in 4th year of King Hezekiah, which was the 7th year of Hosea the son of Elah, king of Israel, Salmanasseh, the king of Assyria, went up against Samaria and besieged it. Wa yavangaya. Famay na yun fay posfulu. Wa mavae fo tau sanga e tolu o na e ai lea. O le tausanga ono o Ezekia, o le tausanga iwa fo i leo o sea le tupo Israelu, wa e ai Samaria, piko i runga. Wa e ai Samaria. Pei po sumartasi, o na wha ta fea i leo Israelu i Asuria, i le tupo Asuria. Piko i runga, Israelu, e leo Israelu akoa, piko i runga. Lea e mang malo le pito i nanu. E kupo Eskia, o ile kupu numa, Hosea na tali o ele. Eskia le piko inano, le tupu piko inano. Le tali o tabita, o kere fa ingoanga le tali o asa, buanga le olangangi, o asa na kupu o asa ya. Alo kifa ingoanga le tupu le tali o tabita. Fa melore fa ipo sumartasi. Ona fa ta fea i leo Israelu e Asuria i Asuria le tupu Asuria piko i runga. Wana tuku ai ate ila tau i halama a voli e lata ane i le vaitafe o kosane a toa ma ai o me tai. Kuua inga. Pa mei rorfai po sumare lua fa umari tatou por karame. A wana la tau le fa alongo i si ufongo i ovaro la tau atua a ua soli lana fea ngainga. A toa ma mea umana poloai mai ai mose le au na le atua. Wala tau le wha longo i ai ma ua le whaia. Ewai. Te whafonga la whetau atua whai upasimari rua wha umai. A wana la tau le wha longo i si ufofonga i ova lo la tau atua. Wa ave wha amaro sia e le tupo Asuria o waku i o i nguunga leo feo i nguunga whai mai o hala maha voli e lata ane le vaitafe o kosane i e lakalaka i ngā i le nguu i a aio me tai. Sa me wala inga ave wha tangata o tawaina, ave wha amalo sia, ava ese ina i to tono ona ele mauna nuu. Whai mai whai posuma le lua, e piko i lunga rea, whai mai awana la tau le wha alongo i le si ufofonga o Yehova lo la tau atua. Mea ngau whai kuai. Ka ko fa longo i le me fai mai ai le si ufofonga o Yehova le atua. O le fa longo i no lua a ua soli lana fea ngainga. Si vai e kupurare. Because they did not obey the voice of the Lord their God, but broke his covenant. Everything that Moses, the servants of the Lord, had commanded, and they would not listen nor do it.
Na ko le whalongo le si ufonga o Iova lo lātou atua. Wa lātou soli fo ilana whengai. Aisea. Pai mai ane. A toa ma mea umana poloa i mai ai Mose le au nā le atua. Oh, hallelujah. Mose le au nā le atua. Lo. Wa lātou le whaalongo iai. Ma ua lātou le whaia ma se mea kasi. Ai whai mea e wha ongo ai le tua le umaku i pokarami luna. Whangangana o le MALO ISARAELU le nei tai au. O le tala noa mai di tusipa ia i le tua ma le nuu, ma le tupu o tangata e whaalongo ma ustai ma whai ma tangata i le whaalongo ma le ustai ma le whaia. O le awa onga la mo tātou le nei tai au whaau mai tātou porkalame sa moa ma le whaafonga mai. O le awa onga mo tātou o le whangangana o le MALO ISARAELU. O le taimi le nei, o le taimi le tātou whaalongo le si ufonga o le li. Ma tātou whaia ana polo inga, ma tausi ana tūla fonga. O lana upu tātou te manu i ai, tātou te malo losi ai, tātou te manu malo ai. Hallelujah, hallelujah. E whapena ona maua e tātou, e a whai, e tātou te iai whaktasi ma le tua i teimi uma, ma aso uma o le tātou wola. E mena le po mea, te no, e mena whaitura ptala le whao mai roi tātou porkala me le tai au. O le teimi ngi, o makua kele mea leo langa e whaaso e sai leo langa. A whai e mawhai o ngā pupula o tātou mata maka kouroa aku lunga kore ea. In fact, a maka koe kongo re pokuringi. Masalo e sila fia e nisi o ila tau e masangi ni mene o whainga o le media, o le social media, ma mea o le electronic, or something like that. Ai tango e wa ai i le mea o le tono le potu ngai wha le waku i lunga o le ea, i le keimini ngai. Ena makua kele o le mea whila me sai. Ke roe mana mana marisunga pasta Mike. Ai wa ai e ngai kongu merea. Mene na inga whaima ki ngalo ulu. Ki ngalo ulu ke reo kaimi. Me se ara ro wa rea o ngan mene o le telefoni. Rea o ngan telefoni rea wha uma koe rau kala. Rea kau raku base social media wha uma ia. Rea o ngan telefoni. Never put your phone in your pocket. Tangal pocket le e laka le fatu. O kere kai o kuala o kere fongi i le tanga. Ke ro mene design no mea uma langi e o isu ima. Se isu foi kanga le piko le se fa. Ai su i. Ai se nanga le fanga yoi me nga me ro kere fongi kui. Me nga o kere le heart problem. Nga foi malo si le wilo kere fongi. O le sia o nga fa fo mai ia le karamu fa fo. Le sia o fa fo mai kere fongi. Au ngi ku kere fongi ro karinga. O au e kari ai le speaker. Pa mama ora ia. O isi. E ar po ku le kere fongi karinga. E ana nkai au. Makwangi valu. Nga vidi ra ia yo forfenga ruanga. Vidi mai ai. Oh, I'm not coming in. I'm not feeling well. I'm sick. Ar kere fongi. Ai waves e fra sai con mo po. Waku le iduma. Inga no tara nei fai akore ke le me fela be sai ki ni ke le me fa so sa ke ni kwa mai yo i le fili yang fainga o max se ro ku ma ia o max sa nginga ma ia e ke ia fa sala ve yang le me fa sala ve yang le me ke ia le kipi o le tavale i nunga le wala ana kwa umanga e vi mai kangi mai presta lord e kipi ro le tavale no wala e anu ro turi ai la tu lo foi bo uma ku sa ngi manga ia ai la tu ala kuri kwa fia aia e o vai kwa mo o mo the red light means stop, fully stop. Pada wis adu mo mu al fia au ala tali yo yesu la fino le tu kello me fa so esa ke mi ori pi mau ile wisi ke mi o tua ile ile fale e uma mese sa nginga e o tua ile i lungo cha vale ke ia re uma ra ka forkinga pa sanga io o atu fo ile fale fa so sa me fa na
pipi mau i le Samoa whaungangana o le malo Israelu tau longo mai lele le atua o le tupu matangata a le leile tai wa le leile tangata ai a oki le kupu hoki foi maka a nei o le tupu eskia fai oi matai le leile nei aso fai oi matai le leile nei vai aso tai lo wa inga mara wai tai le fa tai tamā i rau upu whafti tele le tui utangata whaamanuia lau fio le tui le nei tae au whaamanuia lau fio le porkalame a meise foi o lau auna ma le whaletua ma le kālesia e ona le whale nei le atua whaamanuia foi pasta mai ke meise whaletua ia sara ma le whana manuia lau o whai ngā ruenga ngā rurue manuia foi e o ngā solo mai le atua i le whaau unga ma le mana whaatuma wina a yeise sironga porkalame o mana o mia lau sosoani pa yatu ia ilo mana i se mana o mia lau fa mano longa pa yatu ia ilo fa mano longa fa sa loto tangata le tua matari atu le mana onga le tama so soani ia na fili fa tasima oi ia pipi atu na loto ia cha oi ia muni atu na loto ia cha oi ma ia tausi ma fai au polo inga awale ia ve ma to ni tangata tau na fa longo ai ve ma to tangata e fa longo ma fai la upo e manu iai e fa penale tua ona malo si ai e fa penale tua ona to ai pea e fa penale tua ona manu malo ai i me fa sala vei mai ona ni ona fa manuia mai matou fa mangalo fo se upu se e atu ele vi inga e fa manuia lo no Israelu fa manuia matou tangata le tua o tama fa na le tuno o misionario o la fita e mese na to o la ona fo ya timo ma la umalanga mai lato uma fa manuia le tua le talo mo Israelu ai mese le tua so se tangata fa manuia ma fo wa i lo mo fa tele su le lei o le matu talo fa tasi mai oi le nei aso i fuanga ma me umalava por kalame ai mese le tua to wenga nei aso ba le nei aso fa tele Yesu le lei tai la fa manuia amen Kamanuia te ratu le tua ia te oe, tato toi whairoa i le vai aso fou, i le tūla masane, ia i le aso mafua, pe a pule alofa le tua, i lona whinangalo, e a watu i eilo soifua ma le tato rola, ai whamanuia te ratu le tua, whakatailo soso ani mai, tailo te talo mai, whakatailo tapua inga, tai foi lau komeni, whamanuia te ratu le tua, share tato por kalame, ka penao na tāla i tuai, i a le au le ola, pena so ni le tu tangata i ona na e porkalame fa ngana na malo Israelu ni chaya wa ni Yesu fa tele la fa mu ia le tu o Yesu amen